Dwi wedi sensio yr disappointment yn barod gan llawer ohonych chi sydd wedi dod fyny ato fi a wedi bod fel, lle mae'r genod, Jos? Lle mae'r genod? Lle mae Mali? Lle mae Leila? Lle mae Lydia? A dwi'n gwybod dwi wedi'ch siomi chi, dwi wedi dod yn hun bore yma. Mynd oherwydd mae salwch wedi taro tu ni. Mae frech yr ieir, mae'r amser yna wedi dod. We are going through that stage ar hyn o bryd. Mae Mali bechod yn dioddau ar hyn o bryd. Da ni'n gobeithio fe Leila'n dia hefo hi'n fuan iawn hefyd. A mae bechod mae Lydia wedyn ddoe. Yn sal efo tonsillitis. So, fi dy'r unig un fighting fit yn tu ni. Ond os ydych chi'n dweud bod fi'n flustered a dros y lle yn bobman, fi sydd wedi gofio edrych ar ôl y genod hefyd. A ni'n siarad efo Lowry bore yma jyst wan ac oedd hi'n dweud, mae o ddifri'n dydy, pan mae mam yn sal, mae pob dim yn mynd yn chwal yn dydy. A very much so, fel na mae pethau wedi bod dros y 24 awr dwytha. So ie, gwerthfawrogi gweddiau chi dros yr genod, fydd nhw'n ymwell yn fian. Ond ie, lyflu bod yma, i gael agor y gair, ond hefyd jyst i ddiolch i chi'n gyntaf. Fel capel, dych chi yn amazing, dych chi mor gefnogol ohono ni draw ymlaen â Ffestiniog wrth i ni fynd ar y siwrne yma o plannu Craig Blaena Capel Newydd i Blaenau'r Fro. Mae wedi bod yn 2 flynedd wan ers i fi a Lyd symud yna. Mae Sean a Meg oedd arfer bod yn rhan o Caersalem hefo ni bellach Carys a Joe. Mae'r tîm yn tyfu a tyfu. Da ni'n dragio Ria draw at ni pob nos Fawrth i cic ac ar nosweithiau Sul hefyd sy'n amazing. A siwrne a hanner a just amazing gweld Duw yn dechrau newid y narratif, really, yn y fro, ond hefyd yn gweld yr gap yna'n cael rhwng yr eglwys a'r gymuned. Dim ond tymor dwytha, da ni wedi dechrau Craig Bach, grŵp chwarae i rieni gwarchodwyr a'i plant. It's a chaos. Unrhyw beth da ni'n dechrau ar hyn o bryd, da ni jyst yn disgwyl chaos. Da ni pob bore dydd Iau bellach yn y Ganolfan Hamdden, a da ni'n cael tua 30 o rieni garchodwyr yn dod drwy'n faint o blant. Dwi wedi stopio arwain mawl, gyd dwi'n neud rwan, ydy chwarae nursery rhymes pob bore dydd Iau i rhyw 40 o plant sydd wrth i bodda. Ond just hyfryd, clywed pobl yn gofyn, pam dych chi'n neud hyn, neu lle dych chi'n cael eich arian, mae hyn gyd am ddim, lle dych chi'n cael eich arian yma gyd o pob dim fel yna. A just hyfryd gallu deud, wel mae Craig yn gapel, yn gymuned, a da ni'n credu, da ni eisiau gwasanaethu a caru lle yda ni. A pobl jyst yn cael ei taro gan hynna. Mama bellach yn deud bod nhw'n cadw bore dydd Iau yn rhydd gwaith, just fel bod nhw'n cael dod i Craig Bach sydd yn hyfryd. So, da ni'n gweddio fod Craig yn bendith i'r gymuned a da ni'n gwybod fod gymaint mwy, ond hebddo gweddia gan pobl fel chi, capel fel y chi a'ch cefnogaeth chi, so hyn ddim yn bosib. So, da ni just mor ddiolchgar am y partneriaeth a da ni'n gwybod fod gymaint fwy i ddod. Cyn ni agor y gair, diolch iawn i fi wneud gair o weddi sydyn, a wedyn ni gael stuck in i'r darn da ni wedi clywed wedi darllen gan Arwel iddyn ni. Arglwydd diolch. Diolch dy fod ti yma. Diolch mai ti ydy'r Duw yna da ni wedi canu amdano. Yr un sydd yn troi y beddau yn erddi. Yr un sydd yn troi yr esgyrn yn fyddin, y moroedd yn briffydd. Arglwydd, da ni'n gweddio fydde ti'n gwneud hynna bore yma, yn gwneud yr hyn all ond ti gwneud. Neu di agor llgadau yn calonna ni, iddyn ni weld Iesu. Iddyn ni weld mor hyfryd wyt ti. Iddyn ni paratoi y ffordd iddy ti y grawys yma. Bydd yn ein plith ar ho'r geiriau rwan. Amen. 2 araith, iawn, na i ddechrau hefo. Y cynta, yr ail o'r Orffennaf, 2004. Mae ddiolch fi, mae hwn yn ymwneud â pêl-droed, so please, just bear with me. Ond, clwb pêl-droed Chelsea. Maen nhw'n newydd, maen nhw blwyddyn fewn i'r chwildro pêl-droed yma maen nhw'n mynd trwy, oherwydd mae gen nhw big boss owner newydd o'r enw Roman Abramovich, yr oligarch yna, ddim y boi neisia yn y byd, dwi'n meddwl. Ond mae o'n dod, blwyddyn fewn i'r swydd yma, mae o'n dod a'i manager newydd o fewn. A'i manager newydd o, ydy'r dyn ifanc yma, y dyn llwyddiannus yma, charismataidd o Portugal, Jose Mourinho. A mae'n dechrau
efo'i first press conference o. A dyma di'r geiriau anfarwol nath o dechrau hefo. Please do not call me arrogant, because what I say is true. I'm European champion. I'm not one out of the bottle. I think I'm a special one. Rwan, Jose yn dechrau hefo'r geiriau yna. Hwna di araith rhif 1. Araith rhif 2. Awst 28, 1963. Lle yda ni? Da ni ar grisia y Lincoln Memorial yn Washington DC. A mae Martin Luther King Jr. mae o'n sefyll o flaen yr miloedd a'r filoedd oedd wedi dod i orymdeithio. A dyma sgynna fo i ddeud. I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident that all men are created equal. I have a dream that one day on the red hills of Georgia, the sons of former slaves and the sons of former slave owners will be able to sit down together at the table of brotherhood. I have a dream. Dwi'n gwybod dwi ddim yn gwneud justice I pa mor dda oedd yr speech yma, ond mae hyn yn geiriau rhyfeddol. That my 4 little children will one day live in a nation where they will not be judged by the colour of their skin, but by the content of their character. I have a dream today. I have a dream that one day every valley shall be exalted, every hill and mountain shall be made low, the rough places will be made plain, and the crooked places will be made straight, and the glory of the Lord shall be revealed, and all flesh shall see it together. This is our hope. This is the faith that I go back to the south with. With this faith, we will be able to hew out the mountain of despair, a stone of hope. Rwan, 2 araith. 2 araith cofiadwy, un dipyn mwy arwyddocaol na'r llall, dwi'n siŵr sy'ch chi'n cytuno. 1 araith yn llawn ego, a 1 arall wedyn yn llawn dewrder. 1 yn peintio darlun mawr o'i hun, a'r llall wedyn yn peintio darlun mawr o'r math o gymdeithas mae o'n gweld all fod. A rwan pam dechrau fyna? Wel, dwi'n gweld mewn rhyw ffordd rhyfedd, mae'r darlleniad ni wedi cael yn barod, y geiriau mae Iesu yn agor iddyn ni wrth I ni ddechrau'r cyfres yma yn y grawys. Mae o'n neud yr 2 beth da ni newydd clywed, really. Da ni'n cael y darlun mawr yma o'i hun, mae Iesu yn rhoi darlun mawr o'i hun. I think I am a special one. Ond hefyd be mae o'n neud ydy rhoi y darlun mawr o'r gymdeithas newydd yma, yr dyfodol newydd yma ma'n I weld. A mae'n ddiddorol yn dydy. Mae yr efengyla sydd yn cofnodi hanes bywyd Iesu, mae Marc a Mathew yn dewis pan mae'n sôn amdan pwrpas Iesu, pan mae'n sôn amdan pam ddoth Iesu i'n byd ni. Mae nhw'n syml iawn, straight to the point. Maen nhw'n rhoi o mewn llinell. Mae Duw yn dod I deyrnasu. Trowch eich gefn ar bechod a chredu'r newyddion da. Dyna Marc, dyna Mathew, straight to the point. Ond mae Luc chydig bach yn wahanol. Mae Luc yn gwneud yr un peth yn trio dangos iddyn ni pam ddoth Iesu i'n byd ni, ond mae o'n fwriadol yn defnyddio stori I gwneud yna, ac yn fwriadol yn defnyddio'r pregeth yma roddodd Iesu reit ar dechrau hanes o bywyd Iesu, achos mae'n trio gwneud y pwynt yma. Dyma y deyrnas wedi dod. A dyna da ni'n mynd I fod yn neud bore yma. Da ni'n mynd I fod yn edrych ar dyfodiad teyrnas Iesu. A da ni'n mynd I sbio ar y darlun mawr yma mae'n rhoi o'i hun. Da ni hefyd yn mynd I sbio ar y darlun mawr mae'n rhoi o'r math o gymdeithas mae'n mynd I greu. A fy ngweddi ydy, wrth I ni ddechrau'r siwrna yma ar y gras, wrth I ni edrych sut mae paratoi y ffordd i'r Pasg, bod ni yn cael y darlun mawr yma o Iesu, efo hwnna wedyn yn newid y ffordd da ni'n mynd allan ac yn byw ein bywydau ni. Ar ôl sôn yn barod yn dod, be mae'n edrych fel I fod yn blant y deyrnas. So 4 peth, mae yna lot yn y darn yma iawn, a da ni'n mynd I trio cyfro fo. 4 peth. Be da ni'n mynd I weld? Da ni'n mynd I weld hunaniaeth Iesu yn gyntaf. Da ni'n mynd I weld ei alwad o wedyn. Da ni'n mynd I glywed ei wahoddiad ar ôl hynna. Ac yn ola,
da ni'n mynd i glywed be ydy'r gwaith sydd ganddo fo i ni ei eglwys o. So yn gyntaf, da chi hefo fi, are we up for it? 4 pwynt, hunaniaeth, galwad, gwahoddiad a gwaith. Dyma ni, ei hunaniaeth. I think I am a special one. Pwy oedd Iesu? Pwy ydy Iesu? Rwan, hwnna ydy yr sylfaen i'r cyfan, ynde? I ddeall teyrnas Duw, natur dyfodiad y deyrnas, mae rhaid fod a eglurdeb clarity amdan yr cwestiwn yma yn does. Pwy oedd Iesu? Pwy ydy Iesu? Achos os da ni ddim yn glir ar pwy oedd Iesu, pwy ydy o, da ni wedyn methu bod yn glir ar be ydy natur ei deyrnas o, a hefyd felly, fydd na ddim atyniad i'r gwahoddiad a'r gwaith yma mae'n galw nhw i. So dyma'r sylfaen. Be sy'n digwydd yn y stori? Be da ni wedi clywed? Wel, yn gyntaf da ni wedi clywed, mae Iesu yn llawn nerth yr ysbryd a mae o'n barod wedi ei fydyddio, mae wedi cael ei eneinio a mae wedi dod ochr arall y temptasiwn y 40 dydd yna yn yr anialwch. A lle mae o'n mynd wedyn? Pan mae o'n mynd ati i datgan ei ddeyrnas di cyrraedd, diolch yn mynd i Jerusalem, diolch yn mynd ar Instagram live, na di, diolch yn troi fyny wrth y White House. Lle mae Iesu yn mynd ydy, mae'n mynd adra. Mae'n mynd i Nazareth. Mae'n mynd i'r pentre bychan diwerth yma, sy'n mond yn cael ei siarad lawr gan eraill, a mae'n mynd fanna i ddatgan natur ei deyrnas. A beth sy'n digwydd? Wel, fel ei arfer, mae'n mynd i'r synagog. A mae o yn cael y rôl o agor y sgrôl a i ddarllen. A'r penod mi o wedi cael ydy Eseia 61. A ni glywed o cynt do, mae ysbryd yr arglwydd arna i, oherwydd mae wedi fy eneinio i gyhoeddi newyddion da i bobl dlawd. Mae wedi fy anfon i gyhoeddi fod y rhai sy'n gaeth i gael rhyddid, a phobl sy'n ddall i gael ei golwg yn ôl, a rhai sy'n cael ei camdrin i ddianc o afal y gormeswr, a deud hefyd fo flwyddyn i'r arglwydd dangos ei pharf wedi dod. Mae Iesu'n darllen y geiriau, be mae'n neud nesaf? Mae'n eistedd lawr, a mae'n datgan yr geiriau yma. Mae'r geiriau yma o'r ysgrifau sanctaidd wedi dod yn wir heddiw. Neu, in other words, I think I am a special one. Rwan, y cwestiwn mae'n ei ofyn ydy Iesu fel Jose Mourinho felly? Ydy o yn bach o egotist? Ydy o bach yn llawn o'i hun? Rwan, mae rhaid ni bach o waith i ddeall fod yna cyferbyniad anferth rhwng y ddau. Iddyn ni deimlo really sioc y foment be mae Iesu'n dweud. Achos da ni'n yn amlwg na ddo, da ni ddim wedi'n magu yn y byd oedd Iesu ynddo. Da ni ddim wedi'n trochi yn y stori i ddewig yma fod yr pobl oedd yn y synagog ar y pryd wedi fod yn ymwybodol ohono. Be da ni'n weld wrth Iesu datgan fod y geiriau yma wedi dod yn wir heddiw ydy, mae o'n gosod ei hun yng nghanol stori'r ysgrythyr. Y stori sydd yn mynd yn ôl, reit yn ôl i'r dechrau un, y proffwydoliaethau yma amdan un eneniedig, dy'r gair, the special one, y Meseia. Ffigwr, fel da ni'n clywed, trwy stori'r Hen Testament i gyd fydd yn dod a pob un o addewidion Duw yn reality yma ar y ddaear. Un fydd yn cyflawni'r cyfan naeth bobl Duw methu ei wneud. Un sydd yn dod ag achubiaeth, un sydd yn dod â heddwch, un sydd yn dod â cyfiawnder, un sydd yn dod â rhyddid, un fydd yn dod i deyrnasu. A mae Iesu'n deud, yr un yma mae'r gair yn sôn amdano, yr un yma da chi wedi tyfu fyny, yn clywed amdano, yn aros amdano, mae o yma rwan. Mae'r geiriau yma wedi dod yn wir heddiw. I am the special one, mae Iesu'n deud. Rwan, egotist, be da ni'n meddwl? Wel, actually, os da ni'n sbio ar pwy oedd yr un oedd wedi i'w addo, da ni'n gweld mae'r un naeth gael ei addo oedd y gwas. Dyna mae'r gair yn sôn amdano. Un fydd yn dod ac yn dioddau. Un fydd yn dod ac yn cael i'w daro. Un fydd yn gweudu, a un fydd ultimately yn cymryd salwch ni'n hunain arno fo ei hun.
Ydy o'n deud mawr amdano hun? Wel, yndi. Ond di hwn ddim yn deud llawn ego na di. Mae Iesu'n datgan, ydy fi ydy'r un special. Yr un wedi ei neinio. Ond dwi ddim fel da chi'n disgwyl i fi ddod. Ddim yn dod fel brenin llawn nerth i goresgyn rhufain ag dod anheyrnas fel yna dwi'n mynd i ddod. Ddim mewn nerth, ond mewn gwendid dwi'n dod â. Fel y gwas wedi addo i ddioddau drost y bobl. So Dyfodiad y Derynas, dyma lle mae o'n dechrau. Mae'n dechrau trwy cynabo pwy ydy Iesu. Mae Iesu eisiau ni weld, he is the special one, yr un wrth ganol y stori. A da ni'n gwybod felly, os mae fo ydy yr un special, mae'r newyddion da yma yn newyddion da go iawn. Mae o'n real a chadarn, mae o'n parhau, mae Iesu yn cyflawni y stori, a felly fydd pob addewid, mae'r gair yn dweud, dydy yn Iesu, mae pob un yn ia ac amen, oherwydd mae fo ydy yr un wedi ei addo, y gwas fydd yn dioddau. So dyna ei hynaniaeth. Ond wedyn yn ail, da ni'n mynd i weld ei alwad o. Mae Iesu yn sôn amdan, be ydy galwad y gwas? Wel, wrth osod ei hun yng nghanol stori, mae Iesu yn datgan be ydy natur y deyrnas. A chi glywed o cynt do, be mae o di dod i wneud? I gyhoeddi newyddion da. Ac i bwy? Wel, i'r tlawd. Dyma, da ni wedi clywed i'w Jose Mourinho moment, I think I am a special one. Wel, dyma i'w I have a dream moments fo. Oherwydd dyma Iesu yn rhoi ei ddarlun mawr o'r dyfodol gwell mae o'n gweld. Y cymdeithas newydd mae'n ei greu, y hanfod, yn essence ei deyrnas, be mae o amdan. A mae'n allweddol, mae rhaid i ni nodi, achos mae Iesu yndi, mae o yn sôn amdan Eseia 61 yn fama, ond mae o wedi sprinclo chydig bach o Eseia 58 i fewn hefyd. Mae Iesu'n cheeky, mae'n licio just kind of mix and match. Ond pan chdi ydy gair Duw mewn person, I guess, ti'n cael gwneud hynna'n dwyt. A be mae Iesu yn gwneud trwy cynnwys Eseia 58 ydy, mae o'n trio gwneud y pwynt yma'n clir. Dau beth, be di hanfod y deyrnas? Mae'r deyrnas amdan rhyddid, freedom, ac mae amdan adferiad, restoration. Freedom and restoration, rhyddid ac adferiad. A mae o'n neud hynna oherwydd mae'r ddau dyfyniad yma, Eseia 61 ac Eseia 58, yn dod â ni i'r ddau thema sydd yn dod trwy'r Beibl cyfan. Y thema yma o'r Exodus, a'r thema yma o y blwyddyn y Jubilee. A mae heina dau, Exodus a Jubilee, fod diffinio galwad y gras. Rwan, does gen ni ddim amser i fynd trwy heina i gyd. Ia? Da chi'n barod yn gweld, mae yna lot yma. Ond yn sydyn, beth oedd yr Exodus? Wel, o'n i'n meddwl amdan hyn diwrnod y blaen. O rhain i chi, dwi'n gwybod yn yr ystafell hefo ni, gafon ni dechrau'r mis yma, diwrnod gweddi draw ymlaen â Ffestiniog. O gennym ni criw o Gair Salem di dod i weddio hefo ni, oedd yn gymaint o anogaeth. Dros 200 o ddilynwyr Iesu ar hyd yr dydd di dod i ymuno hefo ni. Oedd Jan a Lowry yn arwain sesiwn hefo ni, oedd yn absolutely fantastic hefyd. Ond sa chi wedi cerdded fyny i le oedden ni yn cynnal yr diwrnod gweddi, sa chi wedi gweld yr geiriau reit rhyfedd yma ar yr adeilad oedden ni yn. Adeilad o'r enw Cell B oedden ni yn. A sa chi wedi gweld y geiriau County Police Buildings ar y blaen. Oherwydd yr adeilad yma ydy hen celloedd Blaenau Ffestiniog. Sy'n bellach ddim yn gelloedd ddim mwy, mae'r celloedd dal i weld yna, a dal i fod. Bellach yr cinema a theatr i'r ieuenctid ydy, ond mae'n le hyfryd. Ond ges i'n haro wrth i ni fod yn yr carchar yma, a gennym ni'r dilynwyr yma Iesu wedi dod ynghyd, ac ar ni gael y foment, oedd y reit emosiynol rili, wrth i ni glywed mawl yn atseinio rownd yr hen Magistrates Court. Oedden ni'n canu'r geiriau yma ar gilydd, dwi'n meddwl llun fyny ar y sgrin, pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, rhoist un o leini nefol. Profiad reit emosiynol i'r criw ni fama'n Blaenau, meddwl yn y carchar ei hun, da ni yn datgan a'n gilydd
fod yr arglwydd yn mynd i ddod a rhyddid i'r carcharorion. A dyna'n union oedd Iesu'n deud, ynde? Eseia 61, Eseia 58. Mae ysbryd yr arglwydd arnaf wedi fy neinio i brigethu newyddion da i dlodion, y mae wedi fy anfon i gyhoeddi ryddhad i garcharorion ac adferiad golwg i ddeillion i beri i'r gorthrymedig gerdded yn rhydd. Chi'n clywed jyst yr thema yna'n cael ei ailadrodd, de? Rhyddid, dyna be mae Iesu di dod i gwneud. Mae di dod i ddod a rhyddid iddyn ni, i gyhoeddi ryddhad, i ddeud i'r rhai na mewn carchar tywyll di, mae yna goleuni nefol wedi dod. A mae Luke yn tapio fewn i'r stori yma dydy o'r Exodus greiddiol. Mae o'n trio dangos yr un Duw nath clywed cri yr Israeliaid yn yr Aifft, yn gweld i'w dioddefaint, yn methu helpu o'n symud i gweithredu dros nhw, yn ennill y fuddugoliaeth, yn dod â cyfiawnder, yn curo pharo a'r eiffdwyr. Yr un Duw nath neu ffordd trwy y môr mwyn i'w bobl i'w addoli fo, ydy'r un Duw sydd yn sefyll o'ch blaen chi rwan ac yn datgan. Mae'r Exodus cynt ydy'r Exodus heddiw hefyd. Yr gwahoddiad yna sydd i bawb rhyddid. Dyma ei alwad o. Rhyddid o dioddau, o cwilydd, o poen, o pechod, o ddibyniaeth, o be bynnag y carchar tywyll di, da ni ynddi heddiw yma, mae Iesu wedi dod a datgan ryddhad. A mae hwnna iddyn ni gyd. Yr Exodus, ond diolch yn stopio fanna, nadi. Mae'r Jubilee wedyn yn dod. Ac eto, mae'n bwysig bod fi nodi, dwi ddim yn sôn amdan Carlo a'i goron yn fama, okay? Dwi yn sôn amdan y gwir Jubilee. Be oedd y thema yma? Wel, da ni wedi clywed yn barod do, yr Exodus o Duw yn arwain nhw allan o'r Aifft, yn arwain nhw trwy y môr coch, yn gwneud ffordd lle nad oedd ffordd. Ond be oedd ochr arall i y bobl? O mi o'na siwrne hir o'i blaen nhw'n doedd. O'na foment ochr y môr lle o'na dathlu a mawl, ond wedyn sbio o'i blaen nhw a meddwl, gosh, mae gen i siwrne a hanner o'n blaen i rwan. A be mae Duw yn deud ydy hyn? Mae'n un peth i gael Israel allan o caethiwed. Un peth o cael nhw allan o'r caethiwed, ond mae'n beth hollol gwahanol i gael y caethiwed yna allan o Israel. A felly dyna pam mae o'n dod ar gyfraith. Mae'n cyfarfod hefo Moses ar ben y mynydd, a mae Duw yn dod a'i gyfraith. A doedd hwnna ddim i ddod ar restriction i bobl Israel. Yn lle mi oedd o ddod ar gwir rhyddid yna. Oherwydd, di ddim jyst cael eich rhyddhau a wedyn fel ac mynych ydy rhyddid go iawn. Na, mae Duw yn deud, gwir rhyddid ydy hyn. Ia, rhyddid o'r un sydd yn eich gormesu yn cadw chi'n gaeth, ond wedyn, gwahoddiad fewn i bywyd o dan y brenin da, ynde? A felly mae Duw yn rhoi i gyfraith, achos mae o'n gweld mae yna gwaith o adfer i wneud. Mae yna gwaith o iachau i wneud. Da ni'n gwybod hyn yn stori'n hunain, yn dydan, fel dilynwyr Iesu. Mae'n un peth i deud, dwi'n mynd i roi'n ffydd yn Iesu, dwi'n mynd i ddilyn o y mywyd, dwi'n credu ynddo ti, y brenin da, a chybwr sy'n dod ar rhyddid. Ond mae'n beth hollol gwahanol wedyn i gerdded trwy'n bwyta ni, yn gwybod mae yna gymaint fwy. Mae yna gymaint fwy mae Duw eisiau gwneud ynddo ni. Mae eisiau iachau, mae eisiau gwneud ni fwy fel Iesu. Mae eisiau ein rhyddhau ni. Ond wedyn, mae o eisiau ein adfer ni hefyd yn dydy. A felly dyna lle mae'r Jubilee yn dod i fewn. Pan ni'n clywed am blwyddyn ffarf yr arglwydd, beth oedd hynna yn iawn? Wel, sôn amdan yr Sabath, sôn amdan yr tir a'r Jubilee mae Iesu. Achos yn y gyfraith, be da ni'n clywed amdan ydy hyn. Pob 7 mlynedd, a dwi'n mynd ffarmwr iawn, so dwi'n mynd i gogio bod fi'n gwybod y pethau yma'n iawn. Ond, o'n i'n gweld yn y gair fod pob 7 mlynedd mi oedd yr Israeliaid oedd wedi derbyn, a mi oedd pob teulu yn Israel pan o'n nhw cyrraedd Gwlad yr Iddewig yn cael rhan eu hunain i ffermio, i ddod a da a maeth a bwyd o'r ddaear i hun. Ond wedyn, pob 7 mlynedd mi oedden nhw fod i adael y tir yna yn wastad. Oedden nhw ddim fod i weithio ar y tir yna wedyn mwyn, ac eto ddim yn ffarmwr, dwi'n siŵr, ond dwi'n meddwl mae'n beth da i wneud yna. Os ydych chi'n parhau i weithio ar y tir, a gweithio ar y tir, yn y diwedd, fydd o'n colli
i'w faith yn bydd, o ddim yn ffrwythlon ddim mwy. A felly i wneud yn siŵr fod y tir yn parhau yn ffrwythlon, roedd rhaid pob 7 mlynedd stopio gweithio ar y tir yna. Ond wedyn, be oedd blwyddyn y Jubilee? Wel, hwn oedd y Sabath arbennig. Oherwydd, dwi'n gwneud maths wan hefyd, 7 times 7, so pob 7fed Sabath, blwyddyn Sabath, mi oedden nhw fod i adael ddim just y tir yn rhydd, ond hefyd, be da ni'n weld ydy, pob 50 mlynedd, a mae hyn yn digwydd yn dydy, da ni'n gwybod fel mae pobl, mi oedd pobl yn cwympo fewn i dyled, mi oedd pobl yn dioddef ar anghyfiawnder, falle fod rhaid i'r teulu gwerthu i'w tir nhw, falle o rhaid nhw rhoi hunain fewn i caethwasiaeth, just mwyn sicrhau fod nhw'n medru byw fel teulu. Ond ar ôl y 50 mlynedd yma, bydd Jubilee yn dod, a be mae hwnna'n olygu? Mae'n golygu fod y tir yn dod yn ôl i'r pobl oedd pia fo yn reiddiol. Fod y teulu oedd wedi colli y tir, a falle bai hynny'n falle ddim, ond bod nhw'n cael y tir yna nôl. A dyna mae Iesu'n trio deud yn fama iddyn ni. Y Jubilee oedd yr adferiad mawr o'r hyn oedd wedi'i golli. Fod dyledion yn cael ei maddau, fod beth bynnag oedd wedi bod bellach yn cael i'w adfer. A felly dyma da ni angen clywed, mae'r brenin da di dod i gwneud be? I ddod â rhyddid iddyn ni, ond hefyd i'n adfer ni gyd. I ddod ar maddeuant yna, i ddod ar ail gyfle yna, i ddeud, da chi beth rhy bell i ffwrdd ohono fi i ddod a'ch iachau chi, i ddod â chi nôl, i adfer beth sydd wedi ei golli. Dyma y newyddion da, rhyddid ac adferiad. Dych chi dal efo fi? Yeah? Good. Well done. Gwahoddiad nesa. I bwy? So, da ni clywed amdan yr hunaniaeth, ond da ni clywed amdan y galwad, ond wedyn, beth amdan y gwahoddiad? I bwy mae'r deyrnas yma wedi dod? Rwan, dwi'n siŵr amdano chi, os ydych chi'n mewn amdano y ffilm nath neu chi grio cyntaf erioed, ydych chi'n cofio fo? Ydych chi'n cofio pan ydych chi'n gwylio? Be oedd y ffilm nath dod â dacra am y tro cyntaf ydych chi? Y ffilm nath wneud o i fi, a plant, os ydych chi ddim wedi gwylio'r ffilm yna, iawn, guys, mae rhaid i chi, mae'n classic dwi'n meddwl ebyn wan. Mae'n ffilm hen ebyn wan hefyd sy'n scary. Cheaper by the dozen. Sra'n i chi wedi gweld o yma? Sra'n i chi wedi gweld o? Yeah? The Baker Family, hefo'i 12 o blant, ar wel, mae hwnna'n job nos Sadwrn efo lawr i rhywbryd i wylio hwnna ar plant. Beth sy'n digwydd yn y stori? Wel, lot yn digwydd, ond i fi ges i'n symud, dwi'n cofio fel plentyn yn gweld stori Mark Baker, neu fel mae'n cael ei galw yn y ffilm The FedEx Kid. Mark ydi un o'r plant, a diolch yn teimlo fod gan efo nunlle i berthyn i. Diolch yn teimlo fod o'n ffitio fewn, diolch yn teimlo fod neb yn hoffi fo, diolch yn teimlo fod neb yn ei weld o, a be mae'n neud yn y diwedd? Mae'n penderfynu rhedeg i ffwrdd, a herwydd mae'n meddwl dos neb yn mynd i sylweddoli fy mod i wedi mynd. A ges i'n symud i literal dacre, dwi'n cofio fel plentyn yn gwylio hwn, cos mae'r foment ble mae dad o yn ei ffeindio fo, mae wedi bod yn rhedeg ar ei ôl, a mae'n ffeindio fo ar y tren, a mae o'n mynd amdano, a mae'n ei gyfleidio fo, a mae'n deud, ti yn dod adre hefo ni, ti yn perthyn i'r teulu yma. Yr un oedd yn meddwl fod gen fo dim le, yn perthyn i'r teulu go iawn. Dal yn cael bach yn emotion oedd yn meddwl amdano fo rwan. Ond newyddion da i pwy mae Iesu wedi dod â. Mae Iesu'n deud mae wedi dod â newyddion da i'r tlawd. A rwan, mae'n bwysig i ni edrych be mae'r tlawd yn golygu pan mae'r Beibl yn sôn am y tlawd. Mae o'n sôn yndi amdan y tlawd yn economaeth. A da ni'n gwybod yng Nghymru, yn amlwg, falle, bod ni yn wlad sydd ag arian, ond eto, mae yna cymaint o tlodi o'n gwmpas. I'r rhai sydd yn byw o dydd i ddydd, heb sicrwydd pam fo arian yn dod fewn, neu'n gofod gwneud y dewis yna rhwng bwyd ar y bwrdd neu gres ymlaen y nos. Da ni'n gwybod be mae tlodi'n edrych fel yn ein gwlad ni heddiw. Ond hefyd, mae'r syniad yma fod yn dlawd, ddim just yn syniad o fod yn dlawd yn economaidd, ond hefyd mae'n sôn amdan yr syniad yma o fod yn allanwr, o fod the Mark Bakers, the FedEx Kids of this world, amdan fod yn un ar statws isel, amdan fod yn un sydd yn
meddwl fod nhw ddim yn perthyn, bod nhw wedi anghofio, bod nhw wedi i'w gadael ar ôl. A felly pan mae Iesu'n sôn amdano y tlawd, mae'n sôn amdano y rhai wedi gwthio i'r margin. Mae'n sôn amdano merched yn ei gymdeithas. Mae'n sôn amdano y plant, mae'n sôn amdano yr anabal, mae'n sôn amdano y Samariaid, mae'n sôn amdano y casglwyr trethu. Mae amdan yr allanwr, a felly'r gwahoddiad ydy hyn. Mae'r teyrnas wedi dod i'r tlawd. A felly mae Iesu'n dweud, does dim ffiniau. Does dim ffiniau i pwy sydd yn medru dod fewn a profi y deyrnas, y rhyddid ac yr adferiad yma am ei hunain. Oherwydd yn aml y rhai sydd ar y tu allan, a sydd yn gwybod hynna, ydy rhai sydd yn gweld gwahoddiad Iesu i fewn fwyaf amlwg a fwyaf atyniadol. A da ni'n gweld hynna dydan problem Israel. A mae Iesu'n mynd ymlaen, mae'n mynd ar bach y tangent yn y stori, yn dydy. Mae'n sôn amdan Naaman ac Eliseis, mae'n sôn amdan Elias a'r dynes o Syria. Be mae'n sôn amdan yn fama? Mae'n gweld fod y pobl yn dechrau gwylltio hefo fo amdan be mae'n deud. A maen nhw'n gwylltio oherwydd hyn. Pan mae Iesu'n deud, mae'r newyddion da di dod i'r tlawd, be mae Iesu'n deud ydy, mae'r newyddion yma wedi dod i'r pobl wrong yn eich golwg chi. Israel oedd yn meddwl, yr arweinwyr crefyddol oedd yn meddwl mai nhw oedd y pobl oedd ar y tu fewn. A mae Iesu'n gwneud y complete opposite. Mae o'n deud, actually, i chi sydd ar y tu fewn, sydd yn gwylltio wrth glywed fi'n deud fod newyddion da di dod i bawb, i'r rhai ar y tu allan. I chi, da chi go iawn ydy'r rhai sydd ar y tu allan. Mae Iesu'n deud ydy, mae'r stori yma o'r dyn yma o Naaman a'r dynes o Syria'n cael ei achau a cael ei gofalu amdan yn dangos fod yr newyddion yma ddim just fod i Israel. Dyna o problem y pobl, oedden nhw'n meddwl mai just i Israel oedd hyn, ond o Duw yn eisiau dangos, hei, sbiwch o'r stori i gyd, mae hwn di bod amdan y tlawd. Mae di bod amdan yr allanwr, mae di bod amdan yr ffaith bod teyrnas Duw heb unrhyw ffiniau. A felly, be da ni'n weld ydy, mae calon Duw yn curo am cyfiawnder, am y tlawd. Mae o'n curo i weld y rhai sydd heb lle, the Mark Bakers of this world, the FedEx kids, yn dod adre, yn profi bod yr teyrnas yn adre go iawn iddyn nhw. A felly mae hwn yn neges iddyn ni yn dydy. Ydy ni yn rhannu yn hynna. Yr un achubiaeth oedd Israel wedi profi, oedd yr un oedd nhw fod i ymestyn allan. Yr un gras oedd nhw wedi derbyn oedd nhw fod i ymestyn allan. Yr un cariad oedd nhw wedi profi oedd nhw fod i ddangos. Yr un gofal oedd nhw fod i roi. Yr un cyfiawnder oedd nhw fod i weithio amdano. Ond mae Iesu mae o'n reit straight talking efo'r arweinwyr ma'n dydy. Mae o'n deithio nhw, da chi wedi colli golwg o calon yr deyrnas. Da chi yn meddwl, mae o gyd amdan y tu allan, mae Iesu wedi dweud, actually, mae amdan y tu fewn, mae amdan caru fi a caru eraill. Y rhai wrong, y rhai wedi anghofio a wedi gadael ar ôl i groesawu nhw nôl fewn. So dyna ei wahoddiad, does dim ffiniau. A wedyn be ydyw i waith? Na ni orffen a hwn, da chi'n gwneud yn wych, guys, loads of content. Rich passage, ond mae o'n hyfryd. Gobeithio ydych chi'n weld o'n hyfryd hefyd, fel fi. Be di waith os gyda fo iddyn ni heddiw? Mae Seia mynd ymlaen, dy Iesu ddim yn sôn am hyn, ond be mae o'n neud ydy, wrth sôn am Seia, mae o'n pwyntio ni at y penod cyfan. Dyma mae Seia 61 yn sôn amdan. Bydden nhw yn cael ei galw, y rhai wedi gwahodd fewn, yr tlawd, yn cael ei galw yn goed hardd, wedi plannu gan yr arglwydd i arddangos ei ysblander. Bydden nhw yn ail-adeiladu'r hen adfeilion, yn codi lleoedd oedd wedi dinistrio, ac yn adfer trefi oedd wedi difa, a heb neb yn byw ynddyn nhw ers cenedlaethau. Be mae o'n dweud ydy, mae gennau waith wedyn iddo chi. I'r rhai sydd yn dod fewn i'r deyrnas, yn derbyn y gwahoddiad yna, mae gennau waith iddo chi i ymestyn y deyrnas yna allan. Dwi'n lyfio'r quotes yma gan yr theologian Chris Wright. Dyma be mae o'n dweud. Mae o'n dweud hyn. It is not so much the case that God has a mission for his church in the world, but that God has a church
for his mission in the world. Crucial distinction, and I sôn am hwnna rwan. Mission was not made for the church. The church was made for mission, for God's mission. A da ni wedi clywed beth yw'r mission yna'n barod o. The I have a dream moments, y rhyddid ac adferiad yna. Be mae Duw yn siarad deud ydy, mae ganddo fo breuddwyd. Mae ganddo fo pobl mae'n mynd i ddod at ei hun. Yr tlawd, y pobl rong, yr allanwyr. A be mae'n mynd i wneud allan ohonyn nhw ydy pobl sydd yn mynd i mynd ymlaen i ymestyn i'w deyrnas, bod nhw wedi'w creu ar gyfer y gwaith yma. Da ni fama yn Caersalem bore yma, ydych chi'n gweld yn, da ni wedi'n creu hefo pwrpas. Dyna sy'n mae Duw o hyd yn gweithio, mae'n achub ni mwyn ein anfon ni allan, iddyn ni ymuno ar gwaith mae Duw yn ei wneud, yr cyfiawnder mae o'n dod, a'r cariad, a'r gras mae o'n ei mestyn. A dwi'n caru fo lyg, yr unig efengil yn y Beibl sydd efo sequel yn does. Mae Luke ddim just yn un stori, ond mae o'n ddau mewn un yn dydy. Achos be sy'n dilyn ymlaen o Luke ydy yr acta. A be da ni'n weld yn yr acta di hyn. Mae Luke yn dechrau'n dweud, dyma dechreuodd Iesu ei wneud. Ond be di stori yr acta? Dyma parhaodd Iesu ei wneud. Drwy ei eglwys, y nerth, yr ysbryd. Mae'r heddiw yna, pan mae Iesu'n dweud, fi di'r special one, mae'r un di dod yn wir heddiw. Mae'r heddiw yna'n parhau heddiw. Mae'r deyrnas yma, does dim ddoe i'r eglwys ddim mwy, dim ond heddiw. Sydd yn golygu bod ni'n dechrau gallu breuddwydio. Bod ni'n dechrau gallu meddwl fel cymuned, be mae Duw wedi'n galw ni? Sut allan ni ymuno hefo yr gwaith yma mae o'n i wneud o ddod a rhyddid ac adferiad i bobl. Sut allan ni ymestyn yr un gras, yr un cyfiawnder mae Duw wedi i weithio yn am ni i'r tlawd, i'r rhai ar y tu allan, i weithio am gyfiawnder, adferiad unigolion, ond hefyd teuluoedd ac hefyd trefi a cymunedau. Yr eglwys leol ydy'r ffordd mae Duw yn gwneud hyn. A dwi'n gwybod da ni'n teimlo'n very spectacular a powerful ar y degau, ond chi'n gweld ffordd y gwas o wneud o. Trwy gwasanaethu, trwy rhoi yn hynny yn llwyr, trwy deud mae yna pwrpas mwy i mywyd na just hyn, i'w deyrnas rhyddid ac adferiad. Dyna ydy'r gwahoddiad. A felly, be da ni'n mynd i wneud am y peth? Ydy'r teyrnas yn mynd i ddod i fewn. I guess dyna ydy'r peth fwyaf naturiol i ofyn cyntaf, de? Mae'r heddiw yma. A felly ydy'r teyrnas wedi dyfod oddi fewn. Mae Iesu ei hun yn wir. Yr un yng nghanol y stori. A mae rhaid ni ofyn i'n hunain fel unigolion pob un ohonyn ni. Ydy'r teyrnas na wedi dod oddi fewn iddo fi? Ydw i wedi profi'r rhyddid yna? Neu ydw i dal i fod yn y carchar tywyll di? Os da ni'n gwybod beth yw, os da ni'n teimlo yr caethiwed yna, dyma ydy yr gobaith, mae Iesu yn agos. I rai sydd yn deimlo'n dlawd, mae Iesu yn agos. A mae o'n deud, bore yma, dwi eisiau dod i fewn. Dwi eisiau torri fewn, dwi eisiau dod ar goleuni nefol yna i fewn iddo chi. Ond wedyn wrth fy agor llgada'n calonna ni, mae'n agor ni i weld y gymaint mwy yna, de? Yr teyrnas yma sy'n ymestyn allan. A felly gadewch i Dduw grawys yma, falle dod â breuddwydio'n hen nôl yn fyw yno chi. Be mae Duw wedi'ch galw chi wneud? Da ni'n gwybod yn fama, mae o hyd yn mynd i fod i wneud ar rhyddid ac adferiad. Be di'r breuddwydion sydd yno chi? Be falle hynod, just agor un hynny a deud, Duw, dwi eisiau chdi roi breuddwyd yna fi. Dwi eisiau bod yn rhan o'r gwaith yma ti'n wneud yn barod yn y ddeir. Be sgan ti ar ynghyferiad? Dyna dwi'n caru yn y Beibl, mae yna waith i ni gyd. Dio ddim yn cael ei gwahanu, does dim ffiniau, mae yna wahoddiad iddyn ni gyd. Felly grawys yma, mae'n amser ni gymryd stoc. Be amdan Caernarfon? Sut all Caernarfon gael i'w adfer i'w ryddhau oherwydd beth mae'r eglwys yma yn ei wneud. Dwi'n mynd i wahodd y band i ddod fyny. Da ni'n mynd i gloi ar can yma. Mi oedd hwn yn gan nath really, wel, os ydych chi'n llanw flwyddyn dwytha, nath gosod, nath dod â
a newid pethau ddyn ni, rili. I'r can yma Hosanna, sydd yn sôn amdan yr cenhedlaeth yma sydd yn codi i frwydro am y gwir a'r glân. Yr cenhedlaeth yma sydd yn mynd i weld diwygiad ar dorri. Yr cenhedlaeth yma sydd yn mynd i plygu'r glin a deud, arglwydd dyma fi. Dwi ar dalfa, dwi'n mynd i fynd allan, yr un gras yn mynd allan ohono fi rwan. A wrth i ni ganu, jyst gadewch i ni clywed y gwahoddiad hyfryd sydd gan Iesu. Wrth i'w deyrnas o dod, sut allai i ymestyn fo allan. Ble mae'r cyfiawnder, ble mae'r newyddion da? Na i weddio, a na ni ganu a'n gilydd. Arglwydd, diolch. Diolch fod dy air di yn fyw. Diolch i fod o yn rymus. A da ni'n gweddio rwan, Iesu, os da ni'n gwybod ar hyn o bryd beth ydy o i fod yn y carchar tywyll di yna. Arglwydd, da ni'n gweddio iddi ti ddod ar goleuni nefol. Da ni'n gweddio i ti tynnu'n agos. A Duw, da ni'n gweddio i ti codi cenhedlaeth. I'r rhai sydd am frwydro am y gwir a'r glân, i'r rhai sydd am plygu i'w glin. A rhoi yn hynny yn llwyr fel y gwas. Mwyn eraill, mwyn dy glodi. Amen.